mana? Jangan, ambil duit dulu. Ambil duit dulu. Di mana ya waktu itu? Di situ ada BCA tadi. Di mana? Di mana? Tadi yang Oh, di sini, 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 ada BCA tuh. Ini, bener kan? Iya, Papi kok cari-cari nggak dapat. Mana sih? Oh iya. Kok bego ya? Ini. Ini dah. Tapi bego amat sih. Beli apa, Ron? Ay, sio, sio, sio. Ini, sio. Nggak ada duitnya lagi, Ron. Ron, yuk, pindah yuk. Boleh dah, ya. Boleh, ya. Deh, deh, deh. Mulai ya, Ron? ATM-nya nggak punya duit. Hah? ATM-nya nggak punya duit. Tuh, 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 nggak tarik tunai, nggak ada duit ya. Nggak ada duit. Kan di dekat hotel kita kan ada BCA. Di mana? Iya, kan tadi ada, Papi kok lihat pas kita naik itu, naik bajai. Di mana? Sampai ada gimana? Eh, Papi nggak tahu. Mana? Tunjukin. Sampai ada gimana? Nggak tahu. Mana, di mana? Papi mana tahu? Itu loh, udah kelihatan banget. Apa sih? Dai, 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 dai. Iya, dai. Papi nggak tahu. Di mana sih? Papi nggak tahu aja, kebakaran dekat sini gede banget. Mana? Di pasar. Ya. Itu 70 rumah terbakar. Masa sih? Iya. Tujuh berapa? 70 rumah. 70 rumah. Oh. Yang mana? Pasar dan. Ah, gantengnya mau? Bagus kan? Ganteng kan? Kan menurut Di mana ATM-nya? Sabar dong. Itu tuh udah tulisan ATM. Mana itu BCA? Papi mau cari BCA. Itu kan BCA. Mana? Tadi. Mana sih? Sabar dong. Papi, bukannya Papi mau cari ATM? ATM-nya ATM BCA. Jadi itu KTP Papi udah ketemu? Belum. What? Jadi kapan? Ya. Jadi kapan ketemunya? Besok lah. Lu belajar dulu. Tapi di sini berapa hari? Tahu. Main dulu. Tapi besok jangan jemput aku dulu. Oke. Besok soalnya langsung silat. Hah? Besok soalnya langsung silat. Ini hotel kita nih. Hah? Hotel kita nih. Tapi, ah, ini. Ya. Apa? Hah? Ah. Dah, yuk. Nanti. Apa lah? Itu kan ATM tuh, BCA. Nah. Itu bank, itu bank. Nah, tuh, bank. Itu bank. Terus tuh BCA tuh. Oh iya. Katanya jalan kaki deh. Masa sih? Oh iya, banyak ya. Iya. Oh iya, pintar tahu sih. Iya. Iya, kan. Oh iya, Bang. Bang. Eh. Ambil. Ini yang buat masukkan kartu Anda buat apa? Papi nggak pakai kartu. Lah, emang bisa? Iya. Lah, gimana caranya? Bisa pakai kartu. Dah, gopek. Ai, parah itu. Hah? Indomaretnya nggak ada duit. Iyalah. Yuk, makan yuk. Yang di situ. Dia mau ke mana? Ke Rendang kan? Mau makan mana? Rendang di sana. Yuk, ke sana yuk, ke Rendang yuk. Kita mau ke pasar. Pasar kan ke Rendang. Iya. Jalan kaki ya, jalan kaki aja. Iyalah, ngapain naik bajaj, deket kok. Iya. Tapi kita lewat jalan pintas ini, kita tuh nyebrang. Oh, nyebrang yuk. Kita ada jalan, aku pernah lihat ada jalan tikus. Itu jalan, ada yang juga. Iya. Langsung ke pasar. Iya. Ini lumayan saja. Ih, macet yuk. Emang ya? Macet yuk apaan? Apaan sih? Macet yuk. Nanti? Gimana? Macet you apa? Nanti? You kamu itu. You itu artinya kamu. Maksudnya itu apa ya? Ih. Wah, parah tuh orang menabrak. Ayo, Pak. Ih, left. Oh, ini di Facebook, Facebook, ha. Ini Michael Boon, ah, Michael. Michael Boon. Jangan sok kenal, sumpah. Ya, jangan malu-maluin aku. Ya lah. Aku bisa nyebrang sendiri loh. Hah? Aku bisa nyebrang sendiri. Bisa nggak? Hah? Situ jalan tikus, situ jalan tikus. Jalan tikusnya lain dia, Ewa. Dekat apa lah? Iya, di jalan tikus lu tahu kan? Tahu nggak? Tahu. Eh, nanti ya. Emang nanti sih? Lu jalan tikus pun tahu dah. Ya. Jalan tikus di sini banyak. Halo, Misi. Yuk, yuk, yuk. Misi. Udah. Kak Nying kan dia kalau mau deketin orang, yang orang permisi, ya. Orang udah pada kenal aku di sini. Masa sih? Kok kenal kamu? Enggak, enggak, soalnya aku kan sering lewat. Lu ada permisi nggak sama orang? Aku bilang, "Hei," udah. Di situ ada anjing besar, aku takut banget. Mana? Iya. Ya, permisi ini nanti ya. Ini pasti ada, nanti ada yang papi sering cari banget. Siapa? Ini pengen papi cari banget. Siapa, Bang? Nanti, nanti. Yang lain, habis siapa sih? Nanti, nanti. Rumah siapa? Nanti. Tuh. Siapa? Ini tuh anjingnya. Ini apa? Belum. Ih, bisa sabar gak sih? Oh, yang tikus. Tahu ya? Masa? Rendang? Kok emang tahu sih? Itu yang papi cari. Di mana? Oh. Oke, oke, sini, Don. Ini pasar. Pasar apa? Ini pasar Garuda. Oh, eh. Nggak betul, Don. Emang bisa lu lihat sini? Sering. Yang pink, dia satu berapa juta gua tanya. Dia buka aja satu. Encik makan. Aku mana tahu itu. Lu mau makan apa? Oh iya, iya, udah. Tuh, tuh pasar tuh. Beli rendang apa, nah? Rendang di sana. Dekat sekolah tadi, dekat sekolah budaya. Iya. Jadi sering jalan-jalan ke sana, biasa ke mana, Ran? Ewa. Jalan lah. Hah? Lu jalan sendiri? Enggak, dijemput. Oh. Ewa. Enak. Jadi kita mau ke rendang atau gimana? Rendang lah. Oh ya udah, ini kan pasar. Jalan kaki nggak apa-apa. Di sini ada jalan lagi kok. Maaf ya. Ada jalan pintas juga. Jalan pintas aja, yuk. Yuk, jalan pintas. Itu yang Yang lain betul lah. Kalimantan. Gimana? Itu yang dekat kampung Kalimantan. Apa itu? Iya. Itu yang aku takut. Betul, saya kok ini, no. Yuk. Ini aku takut banget. Ini kos ya, kan? Bukan ya? Kan. Itu kayak jualan baju. Ih, jangan pintas, tapi hati-hati. Banyak. Ya, Pak. 有豬狗狗啦，少少逼逼落落，不得，那邊得煞。𠊎來很知路啊，𠊎來很知路啊，不要穿你啊，因為恁厲害啊，真啊。哎，服嘢吧。你成日人變得啦。哎，行先啊，hati-hati kan. Bisa kan, memang bisa. Eh, jangan tidur lah. Jangan tidur ya, Bang. Kok ini bisa tahu jalan sih, Lan? Dari situ kan. Hah? Emang belajar dari siapa, Lan? Hah? Jangan tidur ya. Lewat pasar atau lebih jauh lagi di situ? Hah? Langsung bisa agak dekat sekolah. Agak dekat sekolah budaya. Iya. Jadi kita mau ke mana? Lewat sini atau situ? Lewat rendang lah. Ini ke mana? Itu pasar, itu masih pasar. Nah, terus? Itu jalan lurus aja. Ibu. Misi, Bu. Kebakaran bekas-bekas. Baik. Jangan, itu masih pasar. Misi, Pak. Iya, iya. Bisa, Kak? Oh, hei. Bisa, Bu, eh? Ada yang. Oi. Ini parah. 燒烤烤ini. Jangan kayak gitu. Ini seru banget, tahu. 燒烤烤ini. Belum. Sana aja takut papi jatuh. Lebih. Tadi tuh situ lebih sering, lebih suka ekstrim. Tapi kita lihat jalan biasa aja karena ada papi. Bawa. Isi ya, Pak, ya. Yuk, boleh. 福源。這个做人教人有規矩啊，有底路啊，你看來福源，來福源啊。你盡量福啊，來，來嘛。 Ini kan nanti masih pasar, kita ke sana. Mana? Baru ke Renang. Iya. Ke Rendang mana? Kok lu tahu jalan sih, Lon? Bingung papi, Lon. Ha. Ibu dia. Ini mana nak lain dong sendiri, hoy. Ngai lu nanti lah, kita bisa lah mesti. Iya, iya. Nah, ibu gimana? Ayo, kita sana ada jalan. Ayo, pulang lah. Ntar, Amis di sini dekat sekolah. Oh, baik. Sekolah di situ. Ya. Tapi nggak percaya. Oke lah. 你還要先東西啊？呀，沒啦。呀，佢單殺咯，佢走咯，佢按Jakarta，佢單殺本是控制路咯。你阿媽佢多少人？啊。Ya. Kita bakal lewatin sekolah. Dari mana? Lewat sekolah. Kita bakal lewatin sekolah. Ya. Iya. Sama gereja biasa. Si Apu di Joti lu lo. Di mana? Kita bakal lewatin gereja aku terus sekolah. Gereja ya? Oke. Nah. 你福建話，你就長建話啊？自家會翻四翻四翻自家自家間知哦。哦，等下佢包上去有地路了。啊，對啦。有啦，幫。啊，自家也你還有練久个講，也係你分啊，分啊，幫。个講啊，就一間分啊，間地路啊。 Tuh, itu sekolah tuh budaya tuh. Iya. 啊，你講今下細人啊，細人今下咧比較大人咧，啥細人都還著啊，自家老人家嘛有著。哦。𠊎都bingung啊，𠊎練呢條橋啊，這位世間穿橋，位啲啊，佢啲人人地骨頭，自家輸佢啊嘛。你看？ Ini aku sering beli di sini enak. Eh, apa tuh? Es tehnya. Hati-hati lu. Koko. Eh, ah, di sini. Koko, Koko. Iya, jalan. Di sini jalan ah. Siapa? Ya, gila aja sih. Sekali. Ih. Di sini lah, ya, lah ya. Itu rendang tuh, tinggal lurus aja. Ah. Rendang ya, berarti ya, ya. Nah, pasang ya, ya. Ya, wah. Eh, ini rendang nih. Sini loh. Tuh. 豬腳呢，豬腳呢，豬腳。你有啦，講親手呢。呀，哦，燒烤呢，可以啊。來，然後來，苗疆鄉應該是會沒講燒烤。哎，一個人讓他等下來休息，係吧？哦，無規無矩。你打你那片係吧？呀，該片出到都有無本事辦，你辦法的哦。感覺人了，無鐳無本事辦，過來頭，啊，背，哎，這，啊，背五條，呀，這，兩條，五日，一條，過來頭400，過來頭豬腳多，500千無本事辦啊，毋會笑你，你這人，管生意人無本事來發生。鐳數都無本事辦人啊，貧窮人个人，該窮人樣个人啊，吼。無damai，無damai，講講該有damai，攏係，豬腳腳damai對。啊，我到這邊去的，就講到啦，應該脫褲啊，應該打進去。有人愛啊，敢脫褲，骨碌敢行去煞到，當然咩，啵，你過來，你切得到了一樣。 Tapi kalau nggak percaya, tanya orang ini kerendang apa? Apa? Wah, nggak lihat, hewa. Kerendang. Hewa. Pak. Kerendang ini sih, Mai. Demi apapun itu kerendang. Lu makan apa, lu? Nggak tahu, di sini. Banyak mobil lah pasang lah. Ya, mepok ya. Tuh, di sini banyak tuh. Sini makan apa? Nggak tahu. Pasang mana? Makan apa? Yang banyak makanan mana? Makan banyak makanan mana? Ada. Lu makan apa? Nggak tahu. Di sini banyak pilihan. Lu makan apa? Ini lah. Dewa. Tapi Evan salon deh. Esa dia. Kayaknya aku udah tahu Dewa jajan apa. Ya, Yuli無用人，你讀書个一班人，呀，無占地，當擺苦个靠，行路个，呀，呀，敢時時無本事，你無有來巴上來，你脫褲行路，脫褲都會暗脫，脫幾多？ Tapi Mas udah ingat kan jalan tikus di mana? Baik, mau sisir, ya. Weh, makan apa sih? Yang banyak makanan mana? Isi, baik. Eh, gila, nanti Isi bakso. Isi bakso. Makan bakso yuk. Yuk, yuk makan. Yuk, nih. Sini ya. Enggak. Ini? Kan tadi papi udah beliin bakmi, gila, oh, makan mie lagi. Oh, isi, baik. Oh, ada lagi, ada lagi. Kita lihat-lihat dulu aja. Yang menarik. Isinya dong, lagi kau sayang je lah. Ayo lah. 2 hari. Wah, ada lagi kan? Berarti papi. Wah, baik. Ayo, ayo, Pak. Hei, kau dong, eh. Ayo, Pak. 老伯啊，手機無玩啊，老伯啊，老伯啊。對吧？把這老伯啊，這裡啊。 Siapa papi? Papi? 老伯是啊，老伯多，獨腳輸你，輸你，兩萬人鐳哦。老伯多少人獨腳鐳，免辦哦，少少幾鐳哦。 Jangan, papi. 這邊啊，Bang. Tapi jangan nanti semua orang pada ngeliatin kita. Biarin lah. Dia kan teriak papi itu tipu-tipu, dia sendiri penipu. Ya, yang kata tu nyin san di lui men balu. Lu kiau suat lui nyo balu, be kolap hel lui yong lu, muli kam tu kiau. Banyak tanya, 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 tanya. Tapi kalau nggak tahu jalan, Kam tho tu, lu kiau liu. Tapi kalau nggak tahu jalan, aku lebih tahu jalan. 老伯多少人獨腳鐳免辦哦，有啦。哎，kolap hel lui，決意就是啊。 Habis ini, habis kita 客家人堂啊，哦，變成到獨腳輸你500千牛辦哦，敢脫褲，kolap hel lui。 Nasi goreng. 哈哈。啊，你先買，你先買，你先買。啊，買，買，買。Yuk makan yuk, pegang. Yuk. Iya. Coba. Oh, lihat santai ya. Nah, sini, makan apa? Ada nasi goreng. Nasi goreng yuk. Ah, yuk. Itu tuh, nasi goreng. Makan yang mana? Ini aja. Ah, ya udah. Ini aja. 因為佢咁人生自家脫褲嘅，佢harus bayar。哦，hello，你makan apa sih? Yuk, cas lagi, cas lagi, cas lagi. 老伯多獨腳鐳，半身半身，三千半人鐳哦。哎呀，哎呀，行啊。無你敢獨腳，變成多美小麗哦。哎，啊，對吧？你當好，對吧？你有意思咯。哎，老伯多咧，敢接條咧，講个咧，獨腳跟讀書啊，佢毋敢咩哦，毋敢脫褲，行轉骨碌，行轉法國啊。左手獨腳輸500千呢，你講有啥跟你等啊？毋免辦啊，過來拍輸400，老伯多輸500，呀，會輸五條，無日輸一條，一日輸兩條五啊，毋免辦啊。Ya, ya. 無salamat啦，無啦，一點點是吧？啊，你講到這個，是吧？啊，你這個是啊。用𠊎看𠊎無本事來巴上了，來別看𠊎意思了。啊，看生意，無小利哦。Tapi做善事，用人做善事，人用我去巴拉西，人个善事鐳，獨腳鐳500千嘛，啥五有萬，tapi就講有了，小利哦。做還是來了，那邊。Apa isi lah, pesan aja. Enggak, pesan aja. Enggak, isi mai kan, pesan aja. Isi mai, isi mai. Ah. Nasi goreng. 對吧？ Ada nasi goreng juga. 好吧，好吧，先買。你看我袂小禮啊，哎喲，小禮啊。咱自細人啦吼，感覺細人我本事來巴上了哦。Tapi看我你袂當好，你看哦，毋係恁樣吼。哎，哇，佢做條路人，無像佢兜人樣个人，無無。你呐，來拜客家人，所以客家人就得看佢家門啊。 Mau yang babi atau yang 小禮你落來，你小禮嘛？ Udang atau babi? Jadi gorengnya. 啊？你小禮。 Udang doang. 好啦，你啊，你食啦，食啦。 Udang aja. 哎呀。 Seafood ya. 無問題啊。 Terus isi mana? 哎，有，有，現在，哎，那我講這個吧。 該講你叫啊？ Nasi goreng aja, nasi goreng, nasi goreng. 對吧？啊，今日名聲也係快黑落去，吼，你講來使過好啦講，吼。你啊，這邊選的不錯。 無無哈。 無，謝謝謝謝。 那坐下來。 還沒點沒？ 點沒？ 這邊的，這邊選的。 對啊。頭擺到記得六九零無還500千交收，我還有400千了無啦。講你當無還了交收，交收呢。Katanya有鐳人啊。來啊來啊來啊。還少人買一點用鐳用个不？哎呀，擺幾多鐳了？喂，不嘞不嘞不嘞，呀。Tapi你無鐳咯，擺，呀你無鐳咯。哦，先生來哦。Ketemu來來你聊，兩位無時間怎麼樣嘞？哎哇，因為啊，毋會。Banyak lah, semua orang Hakka kenal papi kok. Semua tahu papi orang baik kok. Nggak seperti mereka yang bully-bully papi ini kan. Papi aja jalan tuh disambut. Ya lah. Kami every go, every go啊，你還沒有，你老闆。客家人聽到好好个說話，呀。 Bukannya papi suka babi. Enggak lah. Ya，毋好，毋好，樣樣面，樣來面無啦，樣。佢都無理佢，無理的，我們就這樣。啊，太了吧？呀，哎呀，莫樣一般樣，樣妹妹，不知道哪哪樣啊。來啊，拿來睇啊。哎呀，要來啊，用來講下來無了啊。過分啊，你老闆。𠊎講下來練阿伯个吼，好啊，先。感謝你來啊，來啊，感謝你啊。有無樣你都認無樣？哎呀，該別個合用七年哈。毋係講𠊎得人惱，還來害𠊎个，還來厲害厲害，就把老師个報𠊎个，用把咩該拉電你那樣子。呀，厲害厲害，你當吼，你做假設師，你客家人就得咩？呀，你講白做你假設師，你老拜託，你叫𠊎落毋見，今日你做假設師，你老拜託人間，毋怕你做你做呀。 Tapi tunggu sini ya. Ya, apa ya? Tapi tunggu sini. Iya, iya. Ni mau apa? Oh. 啊，嗰啲啥國師，你問見知識，啊，嗰啲會恁樣事，嗰啲會恁樣事，啊，emang你，哎呀，你巴生啊見知，哎哇，啊，哎呀，𠊎以為啊，你巴生个，啊，講个無理，來巴生了，來巴生去讀書了，來做苦去，去苦路通去殺國了，通哦，一個落後了。去馬來西亞轉，印尼行路，怎麼做苦了？還敢賭啊？講啊，像你老妹賭了啊？一下賭400了，過落後了，賭100馬幣，一下賭500啊。你看，阿妹啊，賭五條啊，每日賭一條，日日賭兩條，兩條五零。嗰裡啊，連鎖賭350萬了，4日了啊。Jadi你都係你這村都無辦个了，棒棒殺殺个了，你吼，騙得到。也過了後，也驚𠊎全部笑你，你當然呀。看𠊎你來巴生，巴生个來到你了呀，啊，已經見日了。呀，你都生哦，你每日就叫叫了，你都無日看𠊎你个人，也感謝你了，你有個亂家个親戚，呀，亂家，你啊，後啊，都要用做人都什麼呀，所以問朋友呀，呀，你把你亂家親戚个，你還後了，把你還後了，無日賺的了，一條出來。啊，每日五條，你日日兩條五五，你落擺到500千，你都400千，你過落後，搞你幫佢好辦个落尾哦。係啊，係話，你曉得哦，是吧？Tapi你都人了，賭了，掉了，會包養你都搶人樣了，係𠊎都係輸忒無掉巴生了，無定你都係了，都搶人樣，對不對？但𠊎還不應該笑你，tapi今晡日你都係面前了，係贏啊，都老笑，老贏，你包養樣，今日都係你輸忒了，毋敢出，毋敢得出了，無定你都係笑你講个人啊。啊，你怎麼啦，當然，呀，然後呢？搭小姐，今下你莫搭小姐啊，頂幾乎莫講真講，三講三講。今下，哎呀，無時間，tapi今下你都人啊，你騙得到你當好講頭。呀，阿妹，呀，無日，𠊎也無講幫人幫你，呀，無日真的，你把米亂這親戚店，一老妹啊，你把米亂這老妹咯，一條路沒抬咯，呀，輸忒了路啊，𠊎帶帶落去，把米講，你用機啊。把米亂這老妹輸一條路，阿妹輸五條路，日日輸兩條五，呀，你落擺都輸500千，過來輸400千，交你好忙去辦个老妹哦。對啦，什麼？你都人家恁看衰𠊎人啊，亂這你老妹咧，呀，阿後咧，輸一條都無辦。𠊎阿表，剛剛你食對好，tapi你假了，人家不管你都，呀，你都搞笑，沒用搞，人就看衰人用開，人tetap無幫你。Ibu minta charger panjang dong. Biar lebih power bisa nggak? Datang, datang. Iyalah. Ya, iyalah. Ya, ngai jauh saya. Tapi itu tidak ya,那不好意思，那就。所以呀，𠊎毋係屬於你，你好拿好本事，你無本事，你努力來發生。所以你講个意思，哦，討sumbangan biasa討。Makanya，啊，看來啥討，這buktinya mana? Ya, apa katanya harus minta saran Yuli, katanya Yuli kenapa sulit Yuli mau bantu? Bantu. Iya kan? Iya. Baik, kalau. Itu ya sih kita selalu ya. 人家老妹，生意老妹，也有你个東西，人家輸啊。Tapi你人家，佢無輸，佢就對他一般啊。辦了你啊，五條，為了你五條，無一條，六條呀。啊，也有一兩條，我老妹上色。Ya, tapi你這騙得到500千，ya。人你過來票呀，400千，做幾百三四千，你都騙得到。啊。𠊎這做這條路人從來上擺啊，你這500千這感染病人這發出去這，都毋敢出去啊，講在外你就人。 Ini enak banget. Ya, makanya, ya, 𠊎講一下，等人聽呀，命𠊎真正不給人鬧了，ya, ya, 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 itu semuanya bukti je dan tidak sembarangan memfitnah orang karena diambil concern 𠊎 dia 用利用𠊎。Dan𠊎來幫上事情了，dan今日你老拜託，你就叫老拜託了，你不如他都小禮，你小禮𠊎啥講你忙死我呀。今日𠊎這巴上你，你敢比你輸了啊？我老朋友，搞你好辦了，聽得到，搞你好辦了啊？你啊，你啊，我再來老麥，搞你一條線好辦了啊？啊，這搞你兩條五線好辦了，你啊，過你阿妹搞你線五條好辦了啊？你無道理難死个啊！你harga diri啊，著無？來个。Supaya你在Facebook曉得，𠊎也做Facebook，dan你愛送貨个中國咩，該用个厲害，你做个實際害𠊎較過分，你看，看到？Tapi你都恁過分哦，ya，𠊎都買無來巴生，𠊎來這邊啦，𠊎應該也，應該有機會，𠊎就來來看𠊎來，著無？Karena𠊎來這本有啥物小禮啊？𠊎來呀，ya，𠊎都係好好生意啦。你講快，𠊎生意，𠊎老妹就看你什麼人都買的，tapi你有啥个恁過分啊？𠊎叫你毋到了啊！滅你種个咧都明个，啊，好个講，你當初種千千萬了啊！啊，kalau你講賭博啊，你無理無責任啊，你責任咧無理無辦啊，著無？Ya，你就concern𠊎了，tapi今下毋係𠊎concern你啊。種人tetap你來啥concern你啊？你當初咧，你當初哦，dan你無信用个人講話，無宗旨个人騙到朋友，但你亂講八道吼，騙到做講話咧，面上太騙到，恁多講話騙面上出个根本人咧，恁多人啥有才有啊。第一，講話無宗旨，過來派咧人一樣，輸也輸，輸也無辦法，啊，講兩幫人脫褲了咧，都退褲你都很感覺啦。Makan, makan. Makan susu, makan ini, makan itu. Makan. Makan aja. 你來咪客來，你咪一擺，就夠，你都無講究啦。 Tapi percaya nggak kalau aku udah kuat terus? Iyalah. 像我講，這意思，你都可能做得哦，對啊，對吧？𠊎忙死。該有時候不能像𠊎聊，感覺你都應該過來，對不對？是吧？你壓啦呀，老拜託。你莫講做善事鐳啊，你manfaatin semua netizen，𠊎無manfaatin咯。𠊎係你講鐳有个面netizen出來鐳咯，𠊎你都，ya，你ingat baik-baik，老拜託。Ya，莫perkumpulan，ya，TikTok出你講鐳鐳水，ya，莫Facebook出个鐳鐳水，但是話好似你莫sembarang melangkai kata。你只有錢𠊎都拿，都𠊎都拿，你錢出來。𠊎都拿，都𠊎不看人啦。OK，ya，paham你。Ya，有咩好講啦？講來講去都毋係講，你拿這都你拿溜都差不多容易。像那個不是管家，你看你家不要不你看到。Ya，你都無相信啊？Nanti balik lagi hotel tunggu mereka jalan. Hah? Dia nanti bawa hotel jalan. Enak, punya jenis lah. Papa mau ajak kita jalan? Iya. Tapi lu belajar soal yang lain, yang lain kau tu, coba lah. Apa? Kita mau kemana? Lu makan ini lagi kan, makan, makan. Gimana ya? Nanti berjalan-jalan ya. Di opa ya, Pak? Iya. Apa? Kita mau kemana? Opa. Masa balik hotel lagi? Opa mau ikut. Kita jalan-jalan dulu aja. OK，好啊，好。沒有良心个老闆，這係恁嚴重个東西咯，道理好辦了，莫，主要莫辦人類。但是𠊎都係賭票，係賭，反正賭係沒有賭買票，你能當人家還有理由啊？也過來哦，也會，你輸个本來五條个你辦了，我也只有一條。𠊎剛才在講一趟了。Kalau pasang𠊎都你hoki，𠊎 pasang 都你hoki，tapi 你 nolak𠊎，你 mati 啊，tetap 你輸了你。Berarti kan 你還當時你還加落去，tapi 你个位兩四萬啊。Kan 你講真个，講真个，你無明白吧？𠊎來講真話，𠊎來pasang 就來pasang啊。啊，那裡，無要緊，無要緊，無要緊。呀，𠊎來本日上面到你看無啥啦，對不對？對啊，對啊。 Nanti buat aku diambil. Ya. Sampai kita kan mau ingin kau jangan jangan jangan. Kalau ni lah, jangan lah, jangan tu jangan tu jangan. 當想了。檢查个講會無著啊？不能找个，免辦人，你免辦人會檢查个，500千那就無本事辦了。好厲害了，就讓你們用。啊，300 kali 啊，300 kali 啊，300 kali 啊，你咪講講還用的，哦，你。你這，來來，500千年無本事辦人啊，你有人騙出。 Papi. Papi mau coba lihat pesisir nggak? Bisa lihat kok, Cai. Ini lah, saya buat tiang di sini segini. Season itu pertama kali aku yang diajak sama Pumbo. Oh iya, dia lo emang ya. Dia nggak mesyo ini, layak nggak dia juga nggak lo mau tahu. Karena ini kosong nggak sih lo mau. Isi ibu tak itu ah. Paham tak? Ya, Pak. Kan lebih ah. Ya. 係啊，其實有一隻你賭啊，係乜賭淡水啊，也乜輸輸有鐳樣个，你都係輸輸面針，輸毋得樣。啊，𠊎講講啊，那邊台灣這邊，這邊應該無來包商香港，對不對？這邊應該無來包商香港，就是他輸有鐳嘛，本人就有鐳啊，我應該講過騙出了，這樣來包商，跟他把講過騙出嘛。Ya, lo senjata makan tuan wana. Ya,單車中介，所以你來找你單車。Ya, 你變成做講話說嘛，你平常太變成了。單車中介打壞人，tapi你單車了太變成了。啊，你用小上車，你無中介兩個時間，你無做到，你那過來一般人都毋知小理了啊。苦頭的去，苦頭在行到啥國，kenapa？你那個無那個，苦頭在行到啥國，問到那個。去看下，去看。Ya, 苦頭的啊，鐳愛辦啊，tiada maaf untukmu啊。有人，有人來，你講下。Oh, ya, Mi. Ya. Siapa ya? Mami. 對吧？對啊，沒有人，沒有人啊。反正講，老闆講，啊，苦頭的啊，鐳愛辦啊。無辦法啊。 Kita jalan-jalan ke sini. 啊，還有，媽咪亂講老妹，你早上老妹出來鐳辦了，啊，未辦了。你看了，就是你都啥鐳啊？我沒有啥都棒棒實實的。 Kita jalan-jalan ke sini aja yuk, tapi kita nggak beli apa-apa. Iya, beli apa aja? Jangan. Kita lihat aja, tapi kita jalan kaki yuk. Iya lah. Biar aku 那麼多謝。欺負𠊎欺負到，講壞𠊎屋下人，講壞𠊎姊妹，講壞𠊎媽，講壞𠊎媽屋下人，也講壞𠊎細人，你兜人豬豬狗狗啊，別別落落。真的，這麼有趣。你到北部，人家真的就是把搞到這種沒那好背。呀，路上真對難幫哦。Udah kalah, nggak mau bayar. Nantang harga diri, katanya mau telanjang jalan kaki. Dari Kulon sampai ke Sakok, putar bundaran, ya. Kalau saya tidak jadi ke Jakarta, ya, berarti saya pasti akan dipermalukan. Kalau nggak jadi ke Jakarta, mereka akan telanjang. Mana buktimu? Bayarlah, bayar janjimu, bayar buktimu, dan bayar utangmu yang lu kalah. Bayar semuanya. Itu tempat PBSI ya. Apa? Iya. Sama. Saya sudah lama 9 tahun difitnah dan dihina. Bahkan dijebloskan ke penjara. Bayarlah. Tapi, oh, iya. Serius, tapi nggak mau. Mau, mau, mau. Kenapa? Enggak, tapi maksudnya mungkin. Nah. Oh, kau bilang. 有幾多感覺你都睇中个。大部分人全部對你講話騙騙騙騙个咯。你毋係開玩笑，你老鬼當賣頭講个話。𠊎無聽21號就搞啥事啊？你都垃圾到啊！啊，搭大地震啊，你乜講个啊？你都毋聰明。Tapi kalau你辦地震，毋好多講。但係佢都辦會到。你看人家印度，辦那個，你也不想愛讀，辦那講毋對。可是講真个話，還是師傅無壓娘嘛。啊，你這樣个，你啊，像我，還是師傅無壓娘，還是師傅啊無啊，你們去拜你師傅，無有些樣个無嘛，你們去啊。對吧？啊，你咩啊？啊，對了，啊，對吧？對，來。啊，講真个，啊，pasal bunyi posting 个咯，甲我仔目認識。對吧？無，𠊎來爸爸休息下。敢若𠊎分兩條，你想上分條。你甲我條个，就有業障啊，有兩條人家無，無人家個已經人家無做。你敢亂posting人家無呢？對吧？就像你posting人家無，你小你爸爸無咯。你看𠊎無本事使你過來買，𠊎無你管使啊。你還沒發呢。我就講啊，係吧，係吧。你攏愛在，你去來包場了，就去兜後鐳，就買菜理理，呀，係吧？這個人愛你啊，個人當你啊，你個人當咩咯？多少錢？ 啊？ 那個人當你啊，對吧？那是啊，那這樣。Jadi, ini maksudnya apa, lo, Pak? Mahal banget. Apa? Berapa? Berapa? 我爸剛剛吹過，今日呢，恁好，今晚也恁好。𠊎一樣睡，就應該屋rumah sederhana。你無用養个屋，你無用養人家屋，人家來posting啊。老闆，你恁糟糕。Gimana你，𠊎袂曉，𠊎這所以𠊎無意思。知無？但你講養个屋，這意思个屋行情呀，買情況，買風景，係吧？有啊，係吧？有，有，有，有。啊，對啊。有，有，哦。有啊，tapi你要，本人講个情況，个部分本人講，你比較少，你有个不看人啊。你按足夠去落來。那麼，你有辦法保人家？都無成就。你有辦法保人家無啊？有啦。你去阿kurang ajar咯。本來kurang ajar咯。Mana好人才保人家無？無。還講一個就超好了。還講一個就超好了。啊，你看，人家無人家無，保人家有，拜託你們kurang ajar。對吧？好呀。啊，有印啊。 Itu yang tadi papi di TikTok itu, itu dia dapat foto dari mana? Itu papi lagi di rumah opa, dia beli foto sama si Wajah Susu. Lagi video call. Papi lagi paling, ya kan? Dia beli fotonya di pos. Itu di rumah siapa? Opa. Opa siapa? Opa siapa? Itu teman Facebook, teman Facebook mewah, om saya. Nggak, nggak, nggak. Soalnya nggak like, nggak mau ngomongin, nggak. Soalnya tiba ngomongin, nggak. Ini kan siang siang dia lah, nggak. Ini yang mainnya bukan jadi yang sangat kencing. Tapi aku masih siap, tapi kita juga datang. Sok kan? Tenang kan? Tenang kan? Tenang kan? Yang lain yang jawab. Tak ada apa-apa lah. Ya Allah. Ya. Sampai bully來，jadi bahan pembicaraan kan好人，你就壞人啊，你會培養佢啊，你用就叫他幹人啊。你啊，嗰擺到金鐘辦法，當古人為主个，毋敢辦，毋敢辦哦。人說話騙說，就是啊，無本事，刻苦，骨碌行轉去，去殺光光在外，該伯公講白，你不用嘛，你用了你就給了。講這樣，講這樣，好好。那麼就怎麼樣來了？對吧？你要來一下，打電話。Nah, mungkin lo, maka ya kayak kamu yang abang tuh nggak mungkin papi mana ada mah. Nah, pokoknya nggak apa-apa. Iya. Jauhin dia kan, nggak ada lah, bilang gitu kan, cerita kan. Nah. Gua kira ini cuma 8.000 doang, kan? Iya lah. Dia bilang, Alan ikut buku ya. Dan Alan udah nggak mau mengakui papi itu papinya Alan. Nggak ada. Oh, ada nggak? Ya ada. Kemarin tadi katanya papi ngomong gitu. Iyalah. Jadi. Katanya papi tadi ngomong gitu. Betul? Iya, gitu. Ya, ya. 真正到到尾好辦了，莫當心，莫講你做條路跟免滾。Jadi你那能力个明年咯。到尾好辦了啊，你輸忒了啊，你个話無做過个定了啊。啊，對吧？大家看到呀，落擺到位數毋得，免輸落位免辦，苦免拍，我係講，位數啊免辦。我呢，我呢，我辦到位了，你知道怎樣位啊？剛好落掉哦。像啊，擺不掉，也沒有，就沒有多少路該得咯。毋會辦个哦。這鐳𠊎兜係應該來，應該贏。來，大家𠊎兜係面子个哈。咱們講啊，你莫看成人來，人幾個。老鬼，老鬼，你騙隻到人上人來搞你等你哦。啊？你老伯到人家到位係哦，你咪知啊，500千人無分你辦啊。恁多分𠊎鐳，500千年你無本事辦咯。啊，苦有人敢拍啊？我到你恁樣11條人咯。啊，反正都無11，一日兩條5萬，兩條5萬，兩條五五，啊，每五條就七條，七條，七條半吧。啊，每日一條，八條人。哦喲，還有隻無毋知，一條多，係kan？一條啦。我買到500千，我買400千，少11條路。對吧？對吧？你看看，啊，叫你看啊，呀，放到你那邊，啊，啊，你看看呀，你看看呀，啊，好了。Ya. Tapi ketiknya ke dia. Iyalah. Itu siapa? Oh, si Uya Uya. Itu siapa, Pi? Hah? Itu siapa? Si Uya, kolak apa? Ya. Hah? Ya. Aku minta air ya. Ya, minta, ambil lagi, Bang. Ya. Monyet cantik. 小聲哎呀，哎呀。小聲啊，我就講，免講，在這邊沒小聲了，呀，你還有薯條，呀。小聲啊，佢都會笑啊，呀，就个會。我就想飲料啥？Ya. Hotel yang dulu yang lengkap banget, yang di Pontianak. Iya. Hah? Hannya mana? Hannya mana? Nggak gitu. Ya. Itu ya, tambahan. Nah, 燒。Ya，就燒啊，別亂走就行啊，就燒啊，壓掉。Ya，恁樣講啊，恁樣一條一條上高。Ya. Ada berapa orang yang sambungan sama Papi? Lu apa, berapa? Ini kalau sendiri lu kan. Untuk contoh, 四條，六條，還有一條，三四條，就一般條。這就變一條了，半條了。Enak. Ini enak kan? Ini enak. Mana, mana, mana? Ya, baik. Tinggal mana? Gimana, Maman? Dulu aku nggak suka pedas, sekarang aku suka banget. Ya, makan lah. Aku dua biji habis. Kau pulang, Bang. 所以這鐳啊，係講無辦法，你愛每日都點食。Kenapa？當然有啥事情收鐳哦。Mang ke. 這鐳你當該幫，幾個會三個鐘啊？ Kayak gini konsepnya, taruhan sih gitu, tapi harus bilang yang nggak bayar harus kena apa gitu. Kan dia sendiri yang mau, loh. Kan bukan papi yang mau. Dia paksa kan? Kalau dia kalah? Dia kalah bayar lah. Kalau kita kalah, udah. Kan gitu. Kalau kita kalah, harus kalah. Dia kalah, dia nggak mau bayar. Kan tipu lah, nipu mereka, nipu. Apa yang mau? Berarti kita ke season. Siapa ya? Season gede. Saya ganti. Saya ganti. Saya jauh. Saya season gede. Semua, ya udah. Iya, lumayan kan, Bang? Pagi nggak? 5 juta lebih. 9 juta. Masih nggak beli. Ini lo, ya, 9 juta kan dia. 9 juta apa ya? Tadi kata papi 5 juta. Iya, kan dia nantang. Bukan kita yang mau. Harga diri saya dan rumah saya dipertaruhkan. Tapi harusnya Bayarlah. Jakarta dipertaruhkan. Kenapa kalau dia nggak bayar, papi bilang tambah juta? Penipu lah, bangsat lah. Itu penipuan. Iya, lumayan kan? Iya. Aku bisa dapat duit dong. Ya, kalau Tony Durian ayo mbak ya. Tony Durian ayo mbak ya. Durian siapa? Berarti kan ayo ya Tony Durian ayo mbak. Oke, nanti kena kau. Nah. Tony Durian siapa, papi? Belum, belum. Oh, iya. Ayo, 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 kan kopi lah kan. Oh, ya. Ya, kopi dulu ya. Ya, bayarlah kalian. Yang mau menang tuh. Sama, bersalah sama kau, kau yang juga abang lalu yang tak kenal. Kenapa kau ya? Oi, 騙煞，你都騙煞。Memang kau tukang tipu ni, memang maling, jelas maling ini. Rumah yang pertama kali siapa yang kamu pakai? Oh, baik kau, kalau kau. Oh, yang Tak boleh. Ini bukan saya yang suruh loh, Anda yang mau loh. Kenapa? Masa kalau mau ikan ini jadi leloi, ini ya, lu kayak ini ya. Katanya dulu ini tiba yang kau mau lu banyak ni, kan dia. Kau yang napa sih, napa sih? Dia tantang lagi kalau bisa pulang ke Kalimantan. Pulang lah, bodoh, kau gila, ngapain takut? Ya, ada BH kan. Biarin aja. Ngapa sih? Ya, tao nanya, kan, sedih kan? Kayak kan, you tao nanya, kan? 然後我有睇過，有咩幾擺叔叔肉啊，有咩養我紅肉，有咩啊，你懂嗎？Ternyata ni panggil bangsat ni lah ternyata. 叫你人愛啊，輸，來包養个，了落尾啊，板東，呀，講我拜託人家，板東个。健康啊，健康啊。 Enggak, jangan. Mau每日去呀，每日呀，每日人家boss呀，你毋會salah个呀。Loncat, 能夠，叫外面loncat就出來啊，啊，還有注意條啊，沒有玩要弄的呀。到這樣了吧？𠊎也毋好啊，還有𠊎毋好啊，了解。你對𠊎好，tapi𠊎毋好，你還愛啊，你心死啊你。 Aku nggak tahu kenapa. 𠊎就惜你咯，還有，你也還沒辦法講。 Aku nggak tahu kenapa setiap kalau aku makan terus ada airnya, aku bisa makan air. 對吧？𠊎救人毋到啊，𠊎把𠊎救人，𠊎講你巴生，𠊎來巴生，你都好記。Kalau你tolak𠊎來巴生，你mati啊，但你人死啊，你跟你無好講个。𠊎跟你講，要往外走，走到路一條啊。對啊。哦，叔叔還在啊。 Air. Enggak. Bukan bentol-bentol. Enggak lah. Ini loh. Belum, enggak tahu. Ini udah. Ah. Tapi, Masih. Tapi jerawat. Mana? Jangan dipencet. Jangan dipencet. Ya, ya, ya. Ya. 你講你有用，我們講道理。𠊎講你个人哦，𠊎你毋好啊。毋好嘛，還有个毋好，剛才講，對吧？ Itu baterai papi. 你那𠊎買个香煙，那個全部跟人家用啥班个呀？𠊎巴生還無買个那個機。 Masih lama, kita tunggu aja. 𠊎就講，你說𠊎先生不多少。那你香个老毋見啦。用个厲害，你都做個小事，要不用把妹該應該搞上你。我就嘛講他呀。Enggak, satu lagi deh. Satu lagi. Mana? Minta saksi, saksi satu botol sama es. Ye. Minta satu. Enak, betul? Bayar dong. Ya, lu yang nantang dong. Nantang taruhan kan bukan saya. Lu yang kita akan taruhan kok. Kita terima taruhan kamu kok lu nggak mau bayar sih? Lu kan mau suruh tangkap, kok suruh lu yang kena tangkap. Lu berarti mau menang duit orang tapi nggak mau terima kekalahan. Kan setan lu. Ya, saksi, saksi tu ya, nggak tahu siapa ya. Hitam, hitam. Ya, ambil bisa lah minta sesuatu. Panas ni. Kamu di sini. Ai,講咩啥好啦？無等於你班人老老擺到了，老鬼，幾百倍，還要莫滿當我啦，莫pasti menang。Tapi lu salah nantang。Sudah kalah tapi tidak mau bayar. Mau ajak perang, tapi sudah kalah masih tidak mau bayar. Ketipu lu. Kalau kami kalah dengan uang, bos, ya sesuai dengan apa yang mau. Tapi kami menang, kok lu nggak mau bayar? Berarti lu memang tukang tipu. Hina orang nggak mampu ke Jakarta. Mereka taruhan pakai duit loh. Hanya demi harga diri saya loh. Bayarlah uang itu, telanjanglah kau pula-pula keliling bundaran. Loncatnya lo, mai dia sudah sujud yo. Angka lu bangnya lo, mai dia. Kita selalu sisip tangan ikan itu, ya, main itu nya, yang 搣你小利都你 sendiri. Dan你搣你都小利dan ndak tahu malu. Nanti小利ya. Enak makan. Ya, apalagi jebak saya. Ya, kalau ya, betul gitu. Sama. Ya, tapi ngai mau lah, memang. Ya, dong nggak siang ngai ya. Mai jiu ngai. Di konsol lai. Dan nggak siang ngai, ngai mana? 每隻每隻去講个，就有少少啦，每隔个兩位每用个，我感覺。但是每一包別人好嘛，特別落擺到啊，你過來拍啊，harus telanjang, bayar utangmu, apa yang lu nantang. Pasang duit itu, lu kalah sama orang yang lu tantang, demi harga diri, bayar. Ya, bayarlah. Ya, iya, ini yang banyak. 我哋兩班地變地方，呢啲裏邊，呀，無鐳無價有鐳，你班人啊，真有變用百千用來，你擺好，有鐳，呀，有咩？你來到呀，我送你來咯，有啦嘛，有咩？你講我呀，OK，佢愛喊有鐳啊，啊，你去 Mainkan sama saya, setan. 好，OK，應該不然這樣嘛，cash，那你這個。啊，iya, mereka nguli ya, tapi ya. Nah, ya. 也沒落拿到鐳就給發。剛才欠一欠走了，欠就多少人鐳無還哦，來啊，你們了啊？可以吧？Dia makan kamu. Aku bilang jangan, jangan ya. Kenapa yang cakap ni aku? Ni barang yang cek ni ni. Kan main cek ni. Sama ni. Ada berapa? Kan kita tidak ngajak lu judi, lu yang nantang kan. Bayarlah kekalahan kalian sebagai laki-laki setan. Janganlah sok mau jagoan, tapi mau fitnah, tapi mau jebak, tapi mau akal kotor. Ya, mau jebak ke penjara. Biar nanti jadi sebuah bukti. Biar dia jadi saksi kau. Dia. Ya, Pak, ini dia. Hei, hei, ya, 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 Pak, ya, ini, hei, hei, ya. Ya, ya, Pak. Ini makan loh. Gua bukan pamit duit. Kalian yang ada duit, setan. Pak, ya, ini Bang Li lah, Bang Li, Pak, ya, loh, itu. Pak. Ya. Ya. Pas sangat ngisi lu ujung sore-sore. Emang ke Jakarta nggak pakai duit? Mahal loh Jakarta. Situ yang bayar yang satu Pak Kocen. Bayarlah 500 ribu lu nggak mampu bayar, setan lu. Ui, ya dia lu ya, Bu, iban. Saya punya utang apa? Saya punya utang apa? Hah? Punya utang apa? Kau punya utang. Utang apa siluman? Ya, saya punya utang apa? Tengah yang enggak? Ya, isi kalau isi ya. Iya. Ya, isi kalau isi apa? Siapa yang punya utang? Utang apa? Hah? Ah, siluman lu, bokil lu. Aku ini kirim video, itu kirim foto. 拜拜，你也會開到。老拜託，這少年鐳免辦咯，三子鐳騙錢咯，輸狗鐳毋敢，想輸毋敢，毋敢辦咯。啊，呀，講會脫褲了，骨力行去殺講毋敢辦，毋敢做，講了拍了一樣哦，輸你都後悔了，你無日賺這個成萬元就一，輸了个會辦咯。啊，講有人講你辦啊，辦啊，辦鐳，辦鐳。 Habisin itu, nanti kita langsung pergi. Yuk. Aja nggak mau itu yuk, aja, aja, aja. Oke, habisin. 有人多多嘛，都死了嘛，死這個死了。Sekarang cara licin itu yang kecil dia jadi yang ujung sini orangnya. Manusia punya otak tidak punya bodoh. Mereka sudah bilang, langit masih terbuka, bumi masih berpijak. Lu telan itu karma, karena lu sok bijak, gitu aja. Kata-kata dari mana? Kan jangan ngoyong lah, ya, jangan gitu. Kita nggak ada lagi. Balik hotel dulu yuk. Hah? Balik hotel dulu yuk. Hotel tadi. Tadi kita mau jalan, mau ke ini kan? Mau ke mall kan? Deket kok di sini. Di mana? Season City? Season City? Jalan kaki? Hah? Nggak usah jalan kaki, naik bajai aja. Masa jalan, ke Season City jalan kaki, Ron? Oke, Bang, yuk, yuk, Season City saja. Naik bajai berapa, Dit? Tapi mandi dulu aja lah. Oh, ada. Nggak usah Season City lah. Ya, kalau ada, ya, lihat jangan hapus ya. Ya, oke. Yuk, yuk.